الرحيم، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والشكر موصول لمنظم هذا المنتدى على رأسهم شيخ راويل عين الدين. Я хотел бы поблагодарить прежде всего организаторов нынешнего форума и в первую очередь уважаемого шейха Равиля Гайнутдина. كما قيل في هذا المؤتمر الصغير أن التحديات في العالم كثيرة. Как уже говорилось, сейчас множество вызовов стоит перед нами. علماء المسلمين يجدون حل تحديات هذه الموجودة في تعاليم الإسلامية. И ученые, улемы, они находят решение всех этих проблем в учении ислама. علماء المسلمون مستعدون لمواجهة هذه التحديات. Ученые мусульмане готовы противостоять этим вызовам. لقد أقدت عدة مؤتمرات في هذا الشأن. И по этому поводу было созвано немало международных конференций и форумов. أنا أعتقد هذا المنتدى يعني يكون من أحد هذه المنتديات التي تحل مشاكل العالم وتخرج بنتائج جيدة. И я надеюсь, что наш нынешний форум также внесет свой вклад в решение этих проблем и станет важным шагом вперед в этом. أنا أعتقد نحن لا نبقى نخرج القرارات فقط بل نسعى لعمل هذه القرارات في حياة الناس في العالم. И я думаю, что мы не только примем очень важное решение, но и сделаем все для претворения этих решений в жизнь в интересах всего мира. وفي هذا العمل الكبير نحن نحتاج إلى مساعدتكم أنتم رجال وسائل الإعلام. И в этом плане мы нуждаемся в вашей помощи, в помощи журналистов, работников средств массовой информации. وفليكن تعاوننا مثمرا ونستمر في هذا حتى نتغلب على هذه التحديات جميعا وشكرا. Так пусть наше с вами сотрудничество будет плодотворным и принесет важные и полезные результаты. Спасибо, уважаемые коллеги. Я благодарю наших гостей за их прекрасное представление 10-го международного мусульманского форума. Время уже начинать. Прошу всех пройти в зал.